Yeah. Na on the spot. On the spot. Inja lena engathuleki. Angiphikisi underground, Underground. Kodwa siyashisa. Na ungasiphikisi ngoba uyalazi iqiniso. Qiniso. Angiphikisi underground. Underground. Kodwa siyashisa. Shisa. Na ungasiphikisi ngoba uyalazi iqiniso. If you still want your life, just leave me alone. If you wanna fight the gangster, baby, just tell me, I will do you wrong. Abandiva kahle ngoba mina ndithetha kayi-one. Don't roll me ngoba ii-lyrics zam zonke zizikani. Soze ucime kule track, akubonisa ngoba uwe. Soze ndicinye itoke nje, thetha inyani, never care. Le track ikhupha umsindo, soze ucime lo mlilo. Different words in different flows, shita nguye i-ghost. Yeah, rap bros never try to teach me. It's not about failure, but I am very breezy. Now you feel me? I am leading. Yeah. Jazzy. Angiphikisi underground. Underground. Kodwa siyashisa. Shisa. Na ungasiphikisi ngoba uyalazi iqiniso. Qiniso. Angiphikisi underground. Underground. Kodwa siyashisa. Na ungasiphikisi ngoba uyalazi iqiniso. Mina angikase ngaphika ukuthi si underground, kodwa ngizokuphikisa mawuthi mina noSimo asishisi. Phela mina noSimo music wethu uphana impilo, iflow yethu ingumlilo, so please ungasithathi kancane kancane. Amagama ethu ane RP real, uzocisheka boy makuthi uyisithipha. Mina noSimo asizwani ney'thipha, makuthi uyaphapha ngcono usuke kusase early boy. Ithina bomalume, wena usasewumshana, suka esikhundleni ngoba uzokhala. Ithina bomalume, wena ungumshana, suka esikhundleni ngoba uzokhala. Angiphikisi underground. Underground. Kodwa siyashisa. Shisa. Na ungasiphikisi ngoba uyalazi iqiniso. Qiniso. Angiphikisi underground. Underground. Kodwa siyashisa. Shisa. Na ungasiphikisi ngoba uyalazi iqiniso. Sinmo G and Jazzy labantwana, izinja lezi esingathinteki. Hola bafethu, hola bafethu, uSinmo G no Jazz labantwana lona. Siniphathele inamba lena eshisa bhe, yabo. Nathi sathanda phela ukunibona nijabula and sorry nje ukuthi besilokhu isithatha isikhathi eside sokunireleasela Mr or Mr Rap Royalty 20. Sinithanda kakhulu. Uyabona nje, ngiyafisa ukuthi nihlezi njalo nisubscribeile ngoba ngaphandle kwabantu asilutho. Phela isiZulu sithi umuntu uwumuntu ngabantu. Osigcwalayo ogcwala uSinmo G akeze alalele le namba ngoba iyashisa. Ogcwala uJazz labantwana akeze alalele le namba ngoba iyashisa. Izinja lezi ezingathinteki akekho oyosithinta. Ngobani? Ngoba thina siyashaya mfanami, siyashaya. So ke fans, please support us. Sonishayela nje inamba, ningawari nina. Siyanithanda kakhulu and nazi ukuthi izinja lezi esingathinteki.